Selamat siang dari Terminal Giwangan. Ini di hari Selasa, tanggal 14 November. Ini aku di area keberangkatan sebelah barat ya, yang beberapa tadi bis Denpasar berangkat sama bis Sumatera. Tadi ada Ramayana sama Gunung Harta ke Denpasar, Ramayananya ke Palembang. Dan itu di sana masih ada Tamijaya Switch Class Sleeper Denpasar juga. Ini sekaligus jadi tempat ngetemnya bis-bis kecil-kecil lokalan kayak gini nih. Ini ke Parangtritis nih berangkat. Ya walaupun bisnya sedikit tapi masih ini ya, masih penumpang ke arah Parangtritis gini juga masih lumayan banyak. Ini karena di sini relatif sepi, kita geser dulu aja ke sebelah timur. Tamijaya Denpasar berangkat sleeper.
Ini wayai bis antar pulau tampil. Jam-jam segini ini banyak nih bis-bis antar pulau di Terminal Giwangan, terutama ke arah Bali dan beberapa Sumatera ya. Ini Gunung Harta Merah Mercy 1836. Ini Jalan Jogja Denpasar 2 bis 2. Kalau bis satunya yang triple axle. Tapi nggak tahu ini bis satunya entah dia bakal masuk Giwangan atau enggak tahu. Biasanya bis satunya antara Mercy 2542 atau Volvo B11R. Kalau masuk asik ya, dapat pemandangan bis premium semakin banyak. Cuma nggak tahu nih nanti. Tamijaya Eksekutif Denpasar. Selain bis-bis antar pulau, kalau jam segini ini diramaikan juga sama bis-bis dari Jogja ke Jabodetabek yang lewat jalur selatan biasanya. Kayak Murni Jaya, terus beberapa Sinar Jaya yang jalurnya lewat selatan, lewat Kebumen dan seterusnya.
Wih, ternyata bisa antar pulau belum habis. Usaha remaja nih masih ada lagi yang masuk. Tak kira wis entek kabeh. Bolo tak kandhani bolo iki donyane kok isine Sinar Jaya tok. Ket molo Sinar Jaya lho sing ke syuting cuma piro, sing enggak ke syuting wakeh. Ndak umum Sinar Jaya. Bersamaan dengan datangnya hujan, datang pula Jetbus 5. Jetbus 2, Jetbus 3, dan Jetbus 5.
setelah hujannya tadi sempat pakai angin lumayan kenceng. Nah ini akhirnya mereda juga di hujannya nggak seberapa lama tetapi terus banget. Syahduh, langitnya langsung biru guys. Tapi di sebelah barat masih putih keabu-abuan.